Japan mungdan kaw nga, Hkristu hta kanau rai nga kamsham ai hpung masha ni hte bai hkrum tsup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai, mungkan ndai wa, prat wa galu kaba mat wa ai, galai shai mat wa ai mungkan ndai wa, anau ni ning rai na tsan gang hkat nga rai timung, rau sha dung nga ai zawn rai nna, anhte rau jawm jahta lu ai, anhte rau sha jawm kanawn mazum lu ai, ndai gaw mauhpa rai nga i, prat wa grai mungkan ndai wa galai shai taw nga. Prat mungkan ndai hte IT ngu ai ndai hpaji hpungtang ni manu mana rawt jat mat wa nga timung, n hkan rawt jat ai, n galai shai hkraw gaw, shinggyim masha ni a myit masin rai taw nga. Anhte shinggyim masha ni na gaw grai tsaw wa, madat ai mungga, madat ai, madat ai, hallelujah, praise the Lord, anhte Hkristan ni rai nga, hallelujah, grai madat ai, ana gaw grai tsaw wa, salum kaji mat wa. Ana grai tsaw ai, salum grai kaji mat wa, hpa majaw, manang wa hpe tsawra u, tsawra u, tsawra u tsun ai anhte re. Rai timung, anhte salum kata manang wa hpe n lu tsawra lu ai, manang wa hpe mara n dat ya lu mung, anhte Hkristan ni re. Anhte buga hpung na hpungtau wa ya gaw n nga mat wa sai. Hpungtau seng gaw shi gaw shanglawt hpyen la pru ma re nga jang gaw, o, manu mana, kyu hpyi ai lam hta mung lak, myen hpyen la ni e, myen ndai ni hpe jeyang na hku she hpyi ai gaw, dai ni si mat ra, Karai Kasang nang hpa baw galaw nga ta, lawan jeyang yau nga lak, Karai Kasang hpe amying jaw na manu mana shagrit taw nga. Anhte Yesu Hkristu tsun ai, anhte mu mada lu ai ni hpe pyi n lu tsawra jang, n mu mada lu ai ni, anhte hpe n mu mada lu ai Karai Kasang hpe tsawra ai ngu gaw, anhte masu taw nga re hta. Dai majaw na gaw grai tsaw wa, salum kaji mat wa Hkristan ni anhte lawm taw nga ai kun? Dai ni nawku hpung kata gaw daw wa, hka wa, bra wa, shada da, dinghku kata anhte hpunau ni shada da, bra wa. Yesu Hkristu tsun ai mungga dai ni teng wa sai i, jahtum nhtoi du wa sai, rapture, 提升ခြင်း, ndai ni ni wa sai aten hta, shada da tsawra myit hkawng mat wa na, shada da n ju n jawng ai lam ni law wa na, ana zinli law wa na, Chyum laika hta ndai lam ni law law tsun da nga hpe mu mada lu ai. Rai yang e, ndai ten hta dai ni anhte, ya hte mung anhte KBC ningbaw wa rai nga Reverend Doctor Hkalam Samson tsun ai, i, mung masa hte seng na shi, ndai သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲ ngu ga na, anhte KBC hpung sara ni hpe tsun ai mungga, Shakawn Kungdawn 1 gaw hpa baw tsun ai. Dai ni anhte KBC magam gun ni, KBC mungkan kaw nga nga ni, anhte ni mung masa n chye ra da, n chye ra. Rai timung, anhte chye ra na lam langai mi, Karai Kasang a mungga hpe anhte chye na hkawn hkrang ra. Shakawn Kungdawn 1 hta tara nlang ai ni a bawng ai hku hta n hkawm, yubak kap ai ni a hpawng hta n tsap na ahkyak ai. Dai ni mungga hpe chye ya anhte ni, ngai galoi ma mungga htawn shagu tsun tsun ai ga, ဘယ်သူ တရားပျက်ပျက် ကိုယ်မပျက်ဖို့ အရေးကြီးတယ် nga, Myen ga ni tsun tsun ai. ဘယ်သူ တရားပျက်ပျက် ကိုယ့်ရဲ့အကျင့်သီလ မပျက်ဖို့ အရေးကြီးတယ် nga, hpunau Myen ni, Myen mungdan na ni tsun ai. Anhte Karai Kasang a kashu kasha ni gaw, ဘယ်သူ တရားပျက်ပျက် ကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်း မပျက်ဖို့ အရေးကြီးတယ် dai hpya ai. Dai majaw, ndai aten hta ya pandemic, tsinyam tsindam, COVID-19 ana zinli, tsinyam tsindam ndai 2019 ning kaw na hpang mat wa gaw, num daw langai lahkawng masum du mat wa sai. Lai wa sai ten hta anhte Myen mungdan, anhte Manmaw ga gaw lai wa sai ten, num daw langai ndai first wave shaloi anhte hpa mung anhte woi lamun brawng pyi n nga, hpa mung n byin ai majaw hkrit ai myit di ma n nga, shi hte shi gara hku lai mat wa kun n chye, mungkan ga gaw masha si hkrai si nga aten hta anhte gaw hpa mung n byin ai majaw anhte hpa mung zawn n nawn ai. Second wave, num daw lahkawng byin wa aten hta mung anhte e e se se re. Manmaw ga loi je kaw na sarama langai byin ai hta lai na hpa n byin. Rai jang gaw, anhte myit hta grai wa mi n hkrit ai zawn zawn, n tsang ai zawn zawn e nga taw nga kaw na, nambat masum ning daw ndai third wave gaw, anhte a Myen mungdan, anhte a Wunpawng mungdan, anhte kamhpa ging ai magam gun sara kaba ni, usa ni, dai ni asak kaba sai sha ndai asak kaji ai magam gun ni mung lawm taw nga lu, law law hpe asak dan di mat wa hpe mu mada lu ai. Ndai third wave ndai sumra mi anhte a asak hpe dawm la kau ai. Asak, Madu Yesu Hkristu hta yup pyaw mat wa, ndai third wave gaw num daw masum gaw sumra law mat wa. Hpaji ninghkring ni tsun ai gaw, 10 du hkra du na re la, a law 10 du hkra, masum pyi naw pele lan n ga kran rai mat ai i, dai ni anhte. Masum kaw pyi anhte sumra mi hkrup sha mat ai. Ya sha mung anhte hpungtau wa akyu hpyi ai, Japan mungdan kaw mung, dai ni mungkan e yu dat jang, shi hte shi, shi shara hte shi shara kaw gaw tsinyam tsindam gaw အနည်းနဲ့အများ, ja ai hte n ja ai, ndai hkam sha ai lam gaw, yawng kaw bung ai rai timung, nkau mi laja lana byin ai, nkau mi gaw ahpa sha hte mai mat wa. Nanhte hpungtau lu bwi kai ling tsi rung rawng taw nga, COVID hta majaw nga, akyu hpyi dat ai shaloi na dat ai i. Ning le shaloi, dai ni mungkan ga gaw shinggyim masha sa tai nga aten hta, ndai tsin-yam tsindam dai ni anhte gaw hkrum kahtup na re. Ndai zawn dai ni anhte hkrum kahtup na re, dai gaw asan gaw n re, mauhpa gaw n re. Dai majaw Karai Kasang a kashu kasha tai sai anhte ni, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la hkap la kamsham ai anhte ni, anhte yubak mara mahkra, tsin-yam tsindam mahkra, Yesu Hkristu wudang ntsa gaw gun kau ya sai. Htani htana asak chyeju hpe jaw ya sai, dai hpe kamsham ai ni, anhte tsin-yam tsindam hpa mung n hkrum sai law, grai pyaw sa na, nanhte le e e se se nga sa na re yaw, hpa n tsang ra ngu Yesu langai mi mung n tsun ai. Yesu langai mi mung n tsun ai. Tsin-yam tsindam hkrum na re da, tsin-yam tsindam hkrum na re. Nanhte da, dinghta mungkan ga gaw nga ten hta tsin-yam tsindam hkrum na re. Rai tim nanhte hkrum na nga, Yesu Hkristu nan tsun ai hkrum na re nga jang, anhte kajawng wa, atu madu nan tsun ai tsin-yam tsindam hpa majaw hkrum na tsun na ta? Rai tim dai gaw bai n shangut ta, Madu Yesu Hkristu gaw. Yawhan kabu gara shiga 16:33 hta hpa baw tsun ta? Nanhte ngai hta ngwipyaw ai lam lu la myit ga, ngu nna, ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Tsun nan tsun da sai lu, tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nkri hkrum sha myit dai rai timung, ndai rai timung ngu ai ga, ndai maga de shai nan shai mat wa. Hkrum na re, rai timung, ndai gaw, rai timung, da krin, da kan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dang kau mu ai, mungkan ga hpe dang kau da ni ai, ngu mu ai, dang kau da sai, dang kau na re yaw nga, dang kau da ni ai, wudang hta dai nni nkri tsin-yam tsindam mahkra dang kau da ni ai. Mungkan ga byin nga ai tsin-yam tsindam mahkra hpe Yesu shi shawng hkam kau sai, shi shawng hkam sai, shi shawng hkrum katup sai. Dai majaw, mi de tingnyang up anhte kanu kana hti mat wa ai Chyum laika hta, Hebre 4, kaji 15 hta i, kaning rai nme law, anhte a gawng kya ai lam hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai n rai ta yaw, lam shagu hta anhte zawn gunglau hkrum yu timung, yubak mara n kap ai hkinjawng agyi wa anhte lu ga ai. Anhte hpe matsan n chye dum ai hkinjawng agyi lu ai, n lu ai, ne da, lu ai, anhte hpe matsan chye dum ai hkinjawng agyi, Yesu Hkristu anhte lu ai. Shi shawng dai tsin-yam tsindam mahkra hpe shawng shi hkam sai, hkam kau sai. Dai majaw, tsin-yam tsindam hkrum nga ai ni hpe hkrum katup nga ai, hkrum nga ai, hkam sha nga ai ni a hpe ကိုယ်ချင်းစာ, Yesu chye dik law, chye dik. Dai majaw ya ndai anhte hpang jahtum hku na mahkawn na mahkawn hpe ngai lata ai ndai rai nga. Mu nga, yu nga, Yesu ni nga, Yesu mu ai chye ai. Yesu ngai hte rau chyu nawng nga ai. Ru yak hkrum ai nhtoi hta, Yesu Hkristu anhte hte rau nga nga ai. Dai Madu anhte hte rau nga ai, dai hpe anhte myit dum ga. Dai Madu gaw anau ni hpe tsin-yam tsindam kata gaw lup mat htum mat na hpe ra ai Karai Kasang n re. Anhte dai hpe myit dum ga. Dai hte seng ga Marku, Mahte kaw lawm ai, Mahte 8, Marku 4, Luka 8 hta, Madu Yesu Hkristu hte sape ni nawng wora hkran de rap wa na shaloi, Madu gaw shi sape ni hpe tsun ai, anhte wora hkran de rap wa saga. Yesu tsun ai mungga re yaw, rap wa saga ngu ai Madu a ngang kang ai ga sadi de, rap na lu rap na. Rap wa aten hta laru hka leng hkrum hkra wa tim hkum tsang, n tsang ra, rap saga, rap nan rap wa ga ngu shi n-gup kaw na tsun ai re Madu gaw. Shi a sape ni kaja wa dai nawng de rap hpang wa aten, laru hkrum sai gaw, laru hka leng kaba hkrum wa aten hta Yesu gaw e e se se yup taw. Shaloi sape ni, ya nang gaw, hpa baw tsun na ta nga, ndai hpe mu jang sape ni hkrit nna lup si magang wa ra ai, da, lup si magang wa ra ai. Yesu tsun da sai le rap ga, anhte wora hkran de, nawng wora hkran de rap ga, tsun da sai ga hpe malap kau ai. Bai na malap kau gaw, Yesu shanhte hte rau li kaw rau rawng nga ngu hpe malap kau ai. Dai ni she malap law, dai ni anhte mungkan ga kaw asak hkrung nga ten hta, tsin-yam tsindam hkrum na re, da. Rai tim anhte tsin-yam tsindam kata kaw asak hkrung ai ni, mungkan ga noise ni hpe chyu madat taw nga na, Yesu tsun ai ga hpe n na kau ai. Dai majaw, myit e tsun ai, madat timung na gaw grai tsaw wa na, salum kaji ma. Salum kaji ma. Dai majaw Yesu tsun sai, hkum sa, dai ni ngai, ndai wora hkran de rap na, rap na, rap na, rap na hpe Yesu tsun da sai. Rai tim kaja wa, hka leng tsin-yam hkrum wa ai, kadau kadap byin. Dai ni anhte ning re byin wa jang, nambat langai kadau kadap grau byin ai gaw, anhte Hkristan ni hte yaw. Oh, tsin-yam tsindam ya majan byin na nga jang, gaw, shawng de rai, shawng mari gat de shawng, yaw, anhte Hkristan ni shawng, kadau kadap n tsin n tsam shawng byin na, e re. Ya, anhte masha ni tsun taw nga le, oh, dat ni mari dau da, ala jum mari dau da, oh, credit mari dau, wa grai tsun taw nga i, shajin dau nga i. Nta na jan gaw dai byin ai gaw, dai tsun ai gaw na shajin ai, hpa gaw hpa shachyip ai gaw, anhte num ni shachyip ai gaw byin ai, lo gawk sing gawk sang gaw na gaw shachyip ai, alang kabai gaw na zawn e hkra shachyip ai, dai ni hkum zing law kabai kau law ngu i. Aga, ndai anhte dan jaw, Sodom Gomora wan hkrung kayin yu ai Lawt jan dai wa jum tawng, jum shadaw byin mat wa dai rai nga. Dum nta anhte nhpaw ni gaw kawk sing kawk sang hpe grai mahkyu ai le, rai dai hpe, dai majaw, ndai hpe tsun ai i, hkum tsang nga jang grau tsang ai, မကြောက်ပါနဲ့, မိုဃ်းပေါ်ထောင်ပစ်တာပါ nga jang grau hkrit ai wa anhte rai nga. Dai majaw Yesu tsun sai hkum tsang wora hkran de rap wa ga, gaja wa laru ru jang, Yesu gaw chye gaw, dai laru kata gaw si mat na, lup mat na hpe Karai Kasang n ra sharawng ai, Yesu n ra sharawng ai, da hpaya အလိုတော်မှ မဟုတ်တာ. Dai majaw, lup si magang ra ai da shi sape ni. Rai timung, Madu Yesu Hkristu dai laru hpe sazim kau gaw, Madu re. Dai majaw, ndai byin nga mabyin kata gaw asak hkrung nga anau, Madu Yesu Hkristu tsun sai. Ndai dinghta mungkan ga asak hkrung nga ten hta, tsinyam tsindam hkrum na re da, rai timung, hkrung hkrit, hkrung hkrit, ngai ndai mahkra hpe awng jang kau ni ai, awng jang kau ni ai. Dai majaw, dai ni anhte, tsinyam tsindam kata gaw dai ni anhte, ndai mungkan hpe yu ai shaloi, dai ni anhte na lu ai shiga ni, o, hkrit na zawn nga i. Jahpawt anhte Facebook yu dat ai hte, nsen madat dat ai hte, au, myit tsang na zawn e, si ai shiga ni, myit ru na shiga ni hkrai mu maja lu ai. Dai majaw mungkan a nsen law law hpe madat jang, anhte a myit masin kraw lawang kata hta hpa baw byin, tsang ai myit ni, hkrit ai myit ni sha byin ai. ယုံကြည်ခြင်း မဖြစ်စေဘူး, အသက်တာမှာ ယုံကြည်ခြင်း မဖြစ်စေဘူး. Madat ga gaw, ndai madat gaw madat ga. Dai anhte hpe makam masham hte shabyin ai gaw, Karai Kasang a mungga re, the word of God, the word of God. Karai Kasang a mungga hpe anhte law law madat ra ai, ndai ten hta law law. Dai majaw, Roma laika daw kaba 10 kaji 17 hta, makam masham ngu ai gaw na la lu ai kaw na re, na la lu ai mung Hkristu a mungga, Hkristu a mungga ngu ai gaw kabu gara shiga mungga. Yesu anau ni a matu wudang ntsa si hkam ai, lup makoi kau ngut nna, Chyum laika ni tsun ai hte maren, masum ya ngu na nhtoi hta dai si hpe awng majan na hkrung rawt mat wa sai. Dai Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga anhte kata kaw rawng nga jang, Yesu anhte kaw kata kaw rawng nga ai rai jang, dai mungkan hpe awng jang lu ai, tsinyam tsindam hpe lai di lu ai Yesu anau ni hte rau rai nga ai ten yang, anhte mungkan ga tsinyam tsindam hpe lai di lu na re. Dai gaw hkrak sha ai, dai gaw ngang kang ai Karai Kasang a mungga ga sadi re. Dai majaw mungkan ga ndai hpe yu ga nga, Esaia 60 kaji 1, 2 hta, rawt u, nhtoi du u, na nhtoi du ra ai. Ningsin gaw mungkan ga hpe htat la ai ningsin gaw shinggyim masha ni kaw du ra ai da lu, Esaia tsun ai. Dai majaw mungkan kaw du ai ningsin gaw ningsin sha nga ai. Rai timung, shinggyim masha ni kaw du ai ningsin gaw grai htat ai. Dai majaw shinggyim masha ni hpe yu ndai ten, လူတွေရဲ့ စိတ်နှလုံးသား ကောက်ကျစ်ယုတ်မာလိုက်တာ, ကန်းကုန်အောင်ဖြစ်။ O, grai htat ai, ningsin grai htat ai. Ndai byin nga ten hta gat dut sha ni, o, manu sasaw na dut sha. O gaw, anhte na, Manmaw ga na sara langai mi, grai hkungga sara langai mi, oxygen bu marawp, hpa baw marawp hkrup ai. O, gas u hpe marawp hkrup ai. Dai gaw bungli galaw gaw, anhte buga na, anhte nye kahkre kasha, Blue Star sara ma langai mi. Tsaba e, da ya myit de hta sara wa n nga mat ai da, hpa majaw, ataw nang ya hte sha grai hkam kaja sai nga tsaba hpe tsun ai le, re, da dai gaw shi marawp kau dat ai wa, gas u rai mat ai, dut ya ni, witama lawba da ni. Rai timung, anhte gaw hkrum mayu ai majaw marawp kau, na yu wet marawp jang si mat sai. Ning re ai ni, ဘယ်သူသေသေ ငါမသေမှာ ပြီးရော, kadai si si, ngai n si na, manang wa shingma ntsa, mam ting sha ni, htat la ai ningsin gaw shinggyim masha ni gaw du taw nga lu, ndai de. Dai majaw myihtoi Esaia tsun ai ga ni ya dai ni dik tup taw nga sai. Ning re aten hta, ning re tsinyam tsindam law ai, ru yak shoi hpa shoi rang tsinyam tsindam law ai mungkan hta asak hkrung nga ai anau ni, ndai tsinyam tsindam kata gaw anhte gara hku sak hkrung na. Dai majaw ndai tsinyam kaw na lai di lu ai Yesu hte rau rai nna, dai Yesu hpe anhte myit masin kraw lawang kata kaw bang da na ahkyak ai. Dai majaw ကယ်တင်ရှင်, အရှင်သခင်, Kasa laika daw kaba 4 kaw hti yu yang, dai Madu hpe, hkye la Madu hte daru magam Madu shatai na nga, Chyum laika gaw. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu hku na yin la hkap la kamsham ai hte sha n ngut ai. Dai hkye la Madu Yesu hpe anhte kata gaw daru magam Madu sara gaw shatai kau ra. Dai n rai jang, ngai ngu bai pru wa wa le. Yak ai gaw dai re. Dai majaw daru magam sara gaw shatai kau ra. Shaloi dai Madu, ndai tsinyam tsindam hpe lai di lu ai Madu gaw, dai ni, anhte hpe mung, ndai mungkan ga gaw asak hkrung nga ai anau ni hpe mung shi tsun ai, hkum tsang ai mungkan ga hpe jang kau ni ai, ngu ai. Mungkan ga hpe jang kau ni ai, dai Madu hte rau rai jang, ndai tsinyam tsindam kata kaw na anhte lai di lu na re. Ya dai ni grau na n-gun jaw mayu ai gaw, ndai tsinyam tsindam kata kaw na lai di lu ai Dawi hkawhkam a asak hkrung lam, dai tsinyam tsindam kata kaw na lai di lu ai Dawi hkawhkam, Karai Kasang a mungga hta gara hku tsap na, gara hku lai di lu ai mung hpe, dai ni anhte jawm sharin ga. Shakawn Kungdawn 23, Shakawn Kungdawn 23 hpe anhte gaw yawng hkra alut lu ai. O, ma ni du hkra lu ai. Ndai hpe hti mayu ai, Shakawn Kungdawn 23 daw kaji 4 hpe sha hti na, si ai hkaraw a shingnip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga ai majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai, na a sumdoi hte na a daw hkrawng gaw ngai hpe shapyaw ya nga ai. Dai ni asak hkrung lam hta hkawm sa wa ahkying aten hta, Dawi hkawhkam gaw shi hkawhkam rai n tai shi ai, naw kaji nga aten kaw na, kawa a sagu ni hpe rem nga ahkying aten kaw na, shi a asak hkrung lam gaw hkawm sa lam shagu hta shawng de yu tim Karai Kasang hpe sha mu ai, bum de mada da timung, ngai gaw bum lang de mada yu na, ngai hpe karum na gaw kanang na pru na, lamu hte aga hpe hpan ai, dai bum hpe hpan ai, bum a ntsa kaw na Karai Kasang Yehowa hpe sha mu ai. Yehowa ngai sagu hpe rem ai. Si ai hkra a shingnip hta hkawm sa wa tim, dai hpe shi lata la ai. Grai pyaw ai shara kaw, htaw bum ntsa grai pyaw ai shara kaw, Karai Kasang n lawm ai, manu mana pyaw hpa len hpa, gade pyaw hpa rai tim, manu mana lu na sha na, hkru hkru kat kat, hpring hpring tsup tsup nga ai shara kaw rai tim, Karai Kasang n lawm ai shara kaw shi n nga. Si ai hkaraw a shingnip kaw Yesu Hkristu hte rau re ngu hkum lam shi lata la, dai ahkyak. Dan a si ai hkaraw a shingnip hta shi hkawm sa wa ten, dai tsinyam tsindam hkaraw, jam jau hkaraw hpe shi gara hku lai di lu ai, ngu ai hpe, dai ni anhte jawm hkaja ga, anhte jawm n-gun na ga ngu na, tsun mayu ai hku re. Dai yang e, shakawn kungdawn sara wa Dawi wa, shi a prat hta tsinyam tsindam kadit, tsinyam tsindam hkaraw, law law hpe shi lai di ai. Shi hpe naw kaji nga aten hta, Karai Kasang gaw namman sa jaw shangun ai. Namman sa jaw shaloi, shi a kahpu ni hpe shawng, myihtoi wa gaw e, namman jaw na matu galaw ai. Rai timung, ngai dai ni n re, dai ni n re. Rai jang, ma sani nga ta kaji dik htum ai wa hpe, Dawi hpe, Karai Kasang gaw namman jaw. Shaloi namman jaw dat ai hkam dat ai hte, Dawi gaw kalang ta hkawhkam byin mat ai n re. Kalang ta hkawhkam byin mat ai, shi a lai di ra asak hkrung lam gaw manu mana chyan dan ai. O, hkawhkam hkaw kaw du ai aten hta mung pyaw pyaw n lu nga ai. Shawlu a sat na gyam na hpe shani shagu shi hkrum katup ra ai. Dai kaw na hprawng hkawm ra gaw Hpilisti ni a shi hpe hpyen ai hpe mung hkrum ra. Maga mi de Hpilisti hpyen ni, maga mi de Shawlu hkan tam ai, lapran gaw nyat na hkrup sha. Dan gaw si ai hkaraw a shingnip hta law law hkawm sa. Shawlu shi hpe sat na matu hpyen dap tat ma hte shi hpe hkan tam ai. Rai tim, Shawlu hte hpyen la ni shi hpe n mu ai, shi mahtang Shawlu makau de du mat wa. Shawlu hpe mai sat ai rai tim, n sat ai. Karai Kasang a makawp maga chyeju hpe shi ndai hku lu na. Dai majaw shi hpe namman jaw ngut ai hpang, ngai lani mi hkawhkam tai na re ai ngu ai makam gaw, gara kaw shi asak hkrung ai, gara kaw gaw gap ai, Karai Kasang shi hte rau rai nga ai ngu ai makam hta shi hkawm sa. Dai majaw tsinyam hkaraw, tsinyam kadit, dai law law hpe shi lai di lu ai. Sumdoi, sumdoi hte bung ai mungga, daw hkrawng hte bung ai, Karai Kasang a tsawra n gaw n wai ai kata kaw, shim lum ai hte shi hpe makawp maga da ai kata kaw shi lai di lu ai chyeju hpe hkam la ai majaw, ndai shakawn kungdawn hpe shi ka ai re. Shakawn kungdawn hpe shi ka. Dai majaw, dai ni anau ni, tsinyam kata kaw na Madu Yesu Hkristu anhte hpe gara hku na lakawn ai ngu ai hpe, dai ni anau ni jawm n-gun na na matu ni. Dai majaw, dai ni anau ni mung Dawi zawn e na, ndai tsinyam tsindam hkaraw, tsinyam kadit, law law hpe anhte matut na naw lai di da. Rai tim, Yesu Hkristu dai tsinyam mahkra hpe lai di awng dang ai Yesu anau ni hte rau rai nga jang, shi a tsawra n gaw n wai ai chyeju lata kata kaw rawng nga ai ngu ai hpe chye ai makam gaw anau ni hpe sharawt ai. Dai majaw, Yawhan 8:32 hta dai tengman ai hpe nanhte chye lu na myit dai re majaw, dai tengman ai gaw anhte hpe shalawt dat ai. သမ္မာတရားကို သင်တို့ သိစေဖို့. Dai tengman ai hpe anhte chye sai, chye na sai, hkawn hkrang sai kaw na gaw, anhte tsinyam tsindam kaw na anhte atsawm sha lawt lu ai. Dai majaw, dai tengman ai anhte hpe shalawt ai. Dai tengman ai mungga hpe, dai ni anau ni jawm hkaja ga. Dai yang e, nambat langai, ndai si ai hkaraw, ndai tsinyam tsindam gaw kadai mung n tawt ai. Kadai mung n tawt lai lu ai. Ndai tsinyam kadit, tsinyam hkaraw hpe yawng hkra anhte lai ra na re. Rai tim, Yesu hte rau rai na gaw ahkyak dik re. Nye de hti mat wa sai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 16, kaji 33 hpe anhte yawng nye de na sai, n hti sai, dai hpe mung anhte na sai. Nambat langai, dai de. Nambat lahkawng, ya tau hkrau n chye lu ai, dai sin mung, aten n tam ai, akajawng sha mung anhte kaw du wa lu ai, dai hpe myit dum ga. Mungkan ga ndai gaw myen su kabung nga ai. နေ့မြင်ညပျောက်၊ ညမြင်နေ့ပျောက် nga. Ya ndai ten gaw n rai sai. အခုမြင်အခုပျောက်၊ အခုမြင်အခုပျောက်. Dai ning re ahkying aten hta asak hkrung nga re majaw, ndai tsin-yam tsindam ndai gaw, ahting mayoi, anhte gaw du wa lu ai. Chyum laika langai mi hti na, Yeremia laika daw kaba 4, Yeremia daw kaba 4 kaji 20, hten mat sai, hten mat sai, nga na kajai gara ma ai, mung ting katsi katsang rai nga ai, nye a sum ni jahkring sha, nye a nba grang ni a kajawng sha hten mat sai. Israela mungdan a kajawng sha, n myit matsa Karai Kasang a ga hpe, n matsa tai Karai Kasang hpe shingdu tawn kau na asak hkrung ai Israela mungdan a kajawng sha, shanhte n myit matsa pyaw let nga nga ten hta, hpyen a kajawng sha htim shang wa na, jahten jaza kau ai. Yeremia gaw dai hpe mu na, hten mat sai, hten mat sai, nga na kajai gara ma ai, mung ting katsi katsang rai mat sai. Ya dai ni anhte Manmaw ga lawk dawng jahkrat ai, ya hte shata mi jan, Manmaw myu ting katsi katsang rai mat ai. Katsi katsang. Agwi pyi n hkawm mat ai law, katsi katsang rai mat ai. Ning re lam ni, dai ni anhte gaw hkrum katup taw nga hku re. Dai majaw ndai tau hkrau na mung anhte n chye lu ai, ကြိုတင်ပြီး မှန်းဆလို့မရဘူး. Dai majaw anhte kajawng kaja du wa lu ai. Dai majaw Yesu hte rau hkawm sa na ahkyak dik re. Nambat lahkawng, nambat lahkawng rai sai. Nambat masum, masha pang hpe n lata ai. Asak kaba wa sai hpe mung, nyawp rap rai dai wa. Ndai COVID-19 ndai. Asak kaba sai wa hpe mung, asak dan la kau ai, dan di kau ai. Naw kaji ai ma nga hpe mung shi la ai, shabrang ramma hpe mung n tawn ai, la taw nga ai. Dai majaw ayoi mayoi, masha shagu kaw ပုံစံ langai hte sha du wa lu. Ya du mung du taw nga COVID. Ya byin ai lam grai bung ai le masha yawng gaw. O, ya ngai gaw ya anhte buga hpung gaw volunteer, ndai ap nawng ai ni hpe woi awn taw nga ai, group ningbaw hku na, law nawn lakawn, mana, ya pyi naw yup doi n hkru, mana hkying 11, hkying 12 gaw hpung set wa, nsa sa n hkru wa sai law sara e. Asak naw kaji law 30 jan e dinghku num, nsa sa n hkru wa sai sara nga jang, kalang ta rawt ma ni hpe, sara ma ni hpe, PPE ဝတ်စုံ hpun shun, lawan sau, oximeter tai ngai, lawan sa na dai hpe shagum up galaw shun u, lawan galaw shun ai. Galaw ra lam ni hpe, nau sawng jang, tsi rung de sa na matu yawng shajin ta. Dai tim Karai Kasang a chyeju hte mai sai mat wa sai taw. Tsun mayu ai gaw, ya byin ai, nsa sa n hkru mat wa lam ni, ya masha shagu gaw ana zinli dai shang wa jang byin ai, bung ai, makret machyi ai. Ya nkau mi gaw, သွေးလွန်တုပ်ကွေး anhte npawt ni gaw hkat li hte man taw nga sai, hpang hkrit ra la, တုပ်ကွေး daram n ja la, hpa nya, dai ni si mat ai re lu. Ya hte, anhte myi chyaw kaw sha re law, mai hkye timung, paw paw nga ai. Hpa zawn n nawn ai dai gaw, nta gaw chik na, lagu lagim na si taw nga. Test kit de sa sit jang gaw, positive re chye jang, lockdown wa jahkrat na hpe shanhte hkrit ai. O, pu re, pu rawng sai nga jang, masha ni yu kaji na hpe hkrit jang, anhte hpe n shana. Ya mana na nta dai dai rai nga, anhte hpe n shana. Shanhte hkrai lagu lagim na si ya gaw, n dang wa jang, mana shana wa sai gaw, na sumra gaw sat hta kau ai. Hpa hkrit ra law, ya mungkan ting byin taw nga, hpa n di ya ra ai. Mungkan ting byin taw, ဆိုလိုတာက ayoi mayoi, ဆင်းရဲချမ်းသာမရွေး yawng kaw du ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe lu da na ahkyak re. Yesu Hkristu tsin-yam tsindam hpe lai di awng dang ai Yesu hte rau rai na sha ahkyak ai. Nambat masum. Nambat mali. Ya mayat de tsun ai, nambat masum ndai gaw, masha n lata ai, kaji kaba n lata ai, yawng kaw maren sha du ai, myi man ma n lata ai hkaraw re. Ndai tsin-yam tsindam kadit, tsin-yam tsindam hkaraw gaw myi man n lata ai hkaraw re. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte daw kaba 5, Mahte daw kaba 5, kaji 45. Shing rai yang gaw da, sumsing lamu hta nga ai nanhte a Kawa a kashu kasha ni gaw, nanhte tai na marin dai. Kaning rai nme law, n kaja ai ni hte kaja ai ni a ntsa e, shi a jan hpe shi pru shangun nga ai rai nna, dinghpring ai ni hte n dinghpring ai ni a ntsa e mung marang jahtu nga ai. Ya ne COVID-19, Karai Kasang hpe chye ai ni hta, n chye ai ni hta yawng hkrup sha taw nga, dinghpring ai ni hta, n dinghpring ai ni hta yawng a ntsa du taw nga. Dai majaw, anhte sadi na gaw, dai anhte hpe dai tsin-yam kaw na lai di lu ai Yesu hte rau rai nga na sha ahkyak dik re. Nambat masum, nambat mali, ndai tsin-yam tsindam hkaraw, tsin-yam tsindam kadit, anhte kaw du ai ndai gaw jahkring sha re, yayi sha re, jahkring sha re, n shaga sha shang wa ai, n gawt shapraw sha mung pru mat wa na re, jahkring sha re, anhte dai hpe myit dum ga. Yesu Hkristu hte rau rai nga jang, dai ni hpe anhte lai di lu na re. Chyum laika hpe hti na, 1 Petru laika daw kaba 1 kaji 6 kaw na 7. 1 Petru daw kaba 1 kaji 6 kaw na 7. Nanhte a jet ai kamsham myit gaw, wan hta e chyam yu ai hkrum nhtawm, hten mat chye ai aja hte grau hpu ai rai nna, Yesu Hkristu a dan pru ai nhtoi hta e, dai gaw shakawn kungdawn ai hpung shingkang hte arawng sadang rawng ai tai wa u ga, ya jahkring jahkra re ai gunglau amyu myu hte nanhte yawn hkyen hkrum nga myit timung, dai hkye hkrang la ai lam a gawp e nanhte grai kabu gara na myit ai. Jahkring jahkra hkrum ai tsinyam tsindam, ndai gaw anhte du hte myit n daw ga, myit n daw ga. ခေတ္တယာယီသာဖြစ်တယ် jahkring jahkra. Man mat hkoi mat na sha re. Dai majaw, dai Madu Yesu Hkristu hta anhte gaw n-gun lagaw la ga, ngu na tsun mayu ai. Bai na, 2 Korinhtu laika daw kaba 4, 2 Korinhtu laika daw kaba 4 kaji 17. Kaning rai nme law, dan dawng nga ai arai ni gaw, ndai aprat na sha, n dan n dawng nga ai arai ni gaw, htani htana arai rai nga ai majaw, dan dawng nga ai arai ni hpe anhte n tau yu ai sha, n dan n dawng ai arai ni hpe tau yu let, ya e sha hkrum ai, atsang sha rai nga ai tsinyam tsindam. Kasa Pawlu tsun ai, ya hkrum ai tsinyam tsindam gaw atsang sha re da yaw. Anhte gaw grai li mat ai le, she li ga le, Yesu tsun ai, nanhte li la ai kangdan ngai hpang de la sa u, nye a lagaw nhpang gaw kabai jahkrat da u, ngai jahpai ai kangdan hpai u, atsang sha re. Yesu e, ngai mung hpai na, ngai mung chyen mi hpai na, nang mung chyen mi hpai u ya. Mahkra nga hpe n tsun ai, ngai mung nau hpai chyam yu na, hpai u le na myit sa ai. Dai majaw, tsinyam tsindam ndai gaw atsang sha re da. Dai majaw, jahkring jahkra ndai mu maja lu ai, jahkring jahkra re ai da. Ya ndai mu maja lu ai, dan dawng ai, ndai Covid, dan dawng ai, masha yawng gaw dan dawng ai, byin ai lam ni yawng hkra gaw, byin wa jang grai dan dawng ai le, na ye yu ai, jahkru ai, machyi ai, kahtet ai, kan sa ai. Anhte sara kaba, anhte grai hkungga sara kaba nga mat ai, ndai rai nga, kan sa ai, asak kaba mat sai, kan sa, n zim ai majaw wa mat ai i. Anhte sara kaba la, myen na lam mung anhte na sai la, ning rai byin mat ai hpe na lu ai, kan sa ai. Tsun mayu ai gaw, ndai mabyin ni dan dawng ai, ndai, anhte gaw byin ai, ndai gaw da, dan dawng ai arai ni, dan dawng ai arai ni gaw, htani htana arai rai, htani htana na arai rai nga ai majaw, dan dawng nga ai arai ni hpe anhte n tau yu ai sha, n dan n dawng ai arai ni hpe tau yu le, n dan n dawng ai. Htani htana ngu ai gaw anhte n mu maja lu ai, n dan n dawng ai. Rai tim, ya anhte gaw htani htana a matu, anhte asak hkrung ai ni. Htani htana Karai Kasang a anhte hpe lajang da dai de, anhte gaw myit mada let asak hkrung ai ni re majaw, ya jahkring jahkra dan dawng ai arai ni a majaw, anhte gaw hkrat sum mat na n rai. Dai tsinyam tsindam gaw anhte gaw lup mat na n rai. Atsang sha re ai tsinyam tsindam gaw da, nachying kaba li la ai da, nachying kaba li la ai, htani htana hpung shingkang hpe anhte matu mara shachyen nga ai. Anhte matu galoi mung shachyen yang a, htani htana hpung shingkang atsam anawng ni hpe shachyen da ya sai. Dai hpe dum ga, dai hpe dum ga, nambat mali, nambat manga. Ndai tsinyam tsindam mung Karai Kasang da sang mung anhte hpe hkrum katup na matu Karai Kasang shabyin ai lam mung re. Anhte dai hpe anhte myit dum ga. Ndai ni hpe hkrum katup wa jang she makam masham hta grau nna anhte ngang ngang kang kang tsap wa lu ai. Dai re, ngang ngang kang kang grau nna tsap wa lu ai. Dawi mung dai re. Dawi mung Karai Kasang hta grau nna ngang ngang kang kang tsap ai, Chyum laika hta pyi nye a myit hte sup ai wa nye mayam Dawi da. ငါ၏စိတ်တော်နှင့်တွေ့သော ငါ့ရဲ့သား ငါ့ရဲ့ shangun ma, ငါ့ရဲ့ mayam Dawi, စိတ်တော်နှင့်တွေ့ဖို့ ဘုရားရဲ့ စိတ်တော်နှင့်တွေ့သောသူ da Karai Kasang. Dai majaw Karai Kasang a myit hte sup ai hpe hkam la lu na matu gaw, Dawi gaw shani shagu tsinyam tsindam hkaraw, tsinyam tsindam kadit hpe shi gara hku lai di lu ai ngu hpe Shakawn Kungdawn hkrum sum hpe hti na anhte mu lu ai. Bai na Shakawn Kungdawn laika law law hpe anhte hti mat wa yu yang, shi hkrum katup ai tsinyam tsindam kata kaw na Karai Kasang a hpung shingkang atsam hte lai di lu ai lam ni hpe anhte mu maja lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta Yoba hpe mung yu le, tsinyam tsindam hkrum ai hpang kaw na bai hkam la lu ai shaman chyeju gaw htam lahkawng re lu, htam lahkawng re, htam lahkawng re. Dai majaw, ndai tsinyam tsindam hkaraw kalang kalang Karai Kasang anhte hpe ပေးတွေ့စေတာက ယုံကြည်ခြင်းမှာ makam masham hta ngang ngang kang kang hte dai Madu hta grau nna da hkran lu na matu re, dai hpe anhte myit dum ga, nambat manga re. Dai yang e, dai tsinyam tsindam hkaraw hpe dat dat timung, dai si ai hkaraw a shingnyit hta Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai ngu hpe gaw nang kam mu. I, Yesu gaw anhte hpe kabai da, mahkawn pyi nga ai le. I, Myen hku, ကောင်းကင်မှာ ခြေရာလေး နှစ်ခုတော့ တွေ့တယ် nga i. Dai ခြေရာ နှစ်ခုက ဘုရားရဲ့ ခြေရာ၊ ခရစ်တော်ရဲ့ ခြေရာ၊ သင့်ရဲ့ ခြေရာ။ တခါတလေ ခြေရာတစ်ခုပဲ တွေ့တယ်၊ ကိုယ်တော် ဘယ်ရောက်နေတာလဲ။ ဆိုတော့ ယေရှုဆိုနေ အဲ့ဒါ မင်းတွေ့တဲ့ အဲ့ဒီခြေရာက မင်းခြေရာမဟုတ်ဘူးနော်၊ ငါ့ခြေရာ၊ ငါ့သား၊ ငါ့ခြေရာ။ အဲ့ဒီခြေရာတစ်ခုတည်း တွေ့တာက ကိုယ်တော်ရဲ့ခြေရာ။ အဲ့ဒီအချိန် ကိုယ်တော်က nang hpe pawn da ai aten re. Karai Kasang anhte hpe pawn da ai aten re, Yesu Hkristu anau ni hpe pawn da, hpa majaw tsin-yam tsindam hkaraw kaw lai di ai ten hta, shi a kashu kasha ni a n-gun atsam hte gara hku mung n byin ai ngu hpe Madu chye ai. လူရဲ့အစွမ်းအစက သေးသေးလေးပဲ။ Masha a tsawra myit gaw n te sha law re. Manang wa hpe tsawra lu ai, manang wa hpe mara dat ya lu ai gaw, လူ့မေတ္တာနဲ့မဟုတ်ဘူး၊ ဘုရားရဲ့မေတ္တာ။ အသက်စွန့်မေတ္တာ။ Dai ni anhte manang wa hpe mara n dat ya lu ai, manang wa hpe gyit hkang ja gaw, ngai ngu ai, gawng dum ai, rai dum ai, Satan a myit gaw naw rawng nga majaw re. Dai majaw manang wa hpe mara dat ya lu ai, manang wa hpe tsawra lu ai gaw, anhte a kata kaw na anhte tsawra myit n re, shinggyim masha tsawra myit n re. Yesu Hkristu a asak ap nawng kau ai agape tsawra myit, Roma 5 kaji 8, anhte yubak kap ai ni naw rai nga ga yang, anhte hpe tsawra na yubak kaw na hkye la, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit re. Ndai re, dai majaw, tsawra ai nu wa ni, Covid ndai hpe shabyin ai, ndai dat dat ai, anhte hpe ndai tsin-yam tsindam hkaraw kaw dat da ai gaw, Yesu anhte hpe majoi n dat da shi rau re yaw, dai hpe myit dum ga. Dai majaw, ndai hpe anhte n-gun la ga, ndai Covid aten hta, ya ndai gaw tsin-yam, Karai Kasang, Chyum laika hta Karai Kasang a aten daw daw ni hpe yu ai shaloi, အသင်းတော်ခေတ်၊ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ခေတ်၊ anhte dai ni a ကျေးဇူးတော်ခေတ်, dai kaw na tsin-yam tsindam aten nga na, ndai tsin-yam tsindam ngut ai hte gaw, ချီဆောင်ခြင်း rapture, rapture wa ai hte ဘေးဒဏ်ကြီးကာလ du wa. Kan dan de chyeju dara aten hta pyi myit malai n lu jang, htaw, ဘေးဒဏ်ကြီးကာလ gaw hkum sa tsun, hkum kajik, hpa hku ning nga de hkum kajik shanu. Dai majaw Roma laika daw kaba 2 kaji 4 hta, hpa baw tsun ta, Roma 2 kaji 4 hta, Karai Kasang a chyeju gaw anau ni hpe myit malai de woi lakawn nga hpe chye ninglen, myit naw ja na, baw naw ja na rai jang, Karai Kasang a madawng hpe nang mahkawng da nga ga yaw. Dai majaw ndai tsin-yam tsindam aten gaw, dai ni anhte Covid anhte byin hkrum nga gaw, anhte asak hkrung lam hta ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်, hkumhkrang myit masin wenyi mahkra hkyen lajang na aten re. Hpa majaw Mahte 24, Mahte 24 mahkra hpe hti mat wa yu, Yesu tsun ai mahkra dai kaw rawng ai. I, gade n na yang, rapture, ချီဆောင်ခြင်း, anhte du wa na sha rai sai. Dai majaw, kamsham ai ni kaw mung, n kamsham ai ni kaw mung, ndai tsin-yam tsindam ya du taw nga, ယုံကြည်သောသူအပေါ်မှာ မရက်တဲ့ tsun ai le, marang gaw, dinghpring ai ni kaw mung, n dinghpring ai ni kaw mung, htu ai da, du ai da, Yesu tsun ai. Dai majaw, hpa majaw tsin-yam tsindam dat ai, Karai Kasang hpa majaw anhte hpe ndai zawn e n hkye la ta, hpa majaw ndai zawn e galaw ta, kadai hpe ma mara hkum shagun, kadai hpe ma tsun na lam n nga. Ngai tsun sai le, ဘယ်သူတရားပျက်ပျက်၊ ကိုယ့်ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းမပျက်ဖို့ အရေးကြီးတယ်။ ဒီအချိန် ndai aten re. Dai majaw, anhte makam masham hpe gaw gap na ndai aten re. Dai majaw, ndai aten, Karai Kasang hpe chyeju shakawn chye na aten, ndai aten re. Chyeju shakawn na aten. Dai majaw, nang Karai Kasang a sagu teng ai rai yang, Shakawn Kungdawn 23 kaji 1 hpe anhte, Yehowa ngai, nga baw rai ta, sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Hpa mung n ra nngai. Ndai udat shara e shi anhte hpe hkum shangun na ngwi ai hka kau de, hpa baw rai ta? Woi sa ai. Okay. Dai majaw Karai Kasang a sagu jet ai rai yang, anau ni nang ngai, Karai Kasang a sagu teng teng jet ai rai yang gaw, kaning re ai tsin-yam kadit, tsin-yam hkaraw kaw du taw nga tim, nang n hkrit ra ai. Nang n hkrit ra ai. Dai hpe tsun mayu ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte, ya nawku jawng kaw anhte n lu nawku mat sai lu. Ya Zoom hte nawku ai, nawku hpawng kaw anhte n lu nawku ai. Nawku jawng kaw na Karai Kasang anhte hpe karawt shapraw na nta kaw nga na, shi hte hkawt htam aten la chye na matu. Grau na gaw anhte Japan mungdan kaw na ni gaw, ngai laning ni sa nga yu shaloi, nanhte yu na pyi matsan dum ai. Jahpawt raw dai kaw na, shana jan bu lup ni shani shana, shani nsin gaw hpa re n re, nhtoi gaw hpa re n re, tam sha. Hpa wa mi na ra Karai Kasang nanhte hpe ndai Japan mungdan kaw shadu ai ngai galoi ma tsun ai, majoi shadu ai, ဘုရားရဲ့အကြံအစည်ရှိတယ်။ Karai Kasang a yaw shadawng shada lam nga. Dai majaw dai ni anau ni hpe ya nkau mi wa magang sai. Anau ni hpe naw hkrung nga shangun ai ndai chyeju ahkaw ahkang jaw ai gaw, ထာဝရကာလအတွက် ပြင်ဆင်ဖို့ ဘုရားအချိန်ပေးနေတာ။ Nang kaw hkra Karai Kasang yaw shadawng shada lam lama mi naw nga. Nang bungli n ngut si ai majaw, na kuntung hku na nawku hpung a matu nang bungli n ngut si ai. Na kuntung hku na kashu kasha ni a matu nang bungli n ngut si ai majaw, dai n rai jang nang hta Karai Kasang yaw shadawng shada lam lama mi naw nga majaw re. Dai majaw dai a matu anhte hkyen lajang na majaw re, dai hpe myit dum ga. Okay. Rai yang e, ndai hkaraw lai di wa jang, anhte gara hku na galaw na. Okay, rai sai, tsin-yam hkaraw, tsin-yam kajit hpe lai di wa jang, anhte gara hku galaw na. Nambat langai, myit jaw myit hten ai myit ni hpe ningdang kau ga. Kolose laika daw kaba 1. Kolose laika daw kaba 1, kaji 11, 13. Shi a hpung shingkang re ai n-gun nga ai hte maren, shakut sharam nna kabu gara ai hte myit galu kaba, hkum tsup hkra n-gun lagaw amyu myu hte shaja ya ai hkrum myit ga mung, nhtoi hta rawng nga ai chyoi pra ai ni a sali wunli a daw mi dagraw lu myit ga, nanhte hpe ging dan shangun ai Karai Kasang kaw shakawn kungdawn na rai timung, anhte hpyi nem nga ga ai. Dai Kawa gaw nsin a ahkang aya kaw na anhte hpe mawai la nna, shi a tsawra ai Kasha a mungdan hta jashawn mi ai. Jashawn mi, Kasha a mungdan hta jashawn mi ai. Dai majaw, tsinyam tsindam hkrum kahtup wa ten hta, myit daw, myit hten chye ai myit ni hpe ningdang kau ga, စိတ်ပျက် အားငယ်ခြင်းဖြင့် ငြင်းပယ်လိုက်ပါ။ ငါ့ဆီ ရောက်စရာ အကြောင်းမရှိ။ Ningdang kau. Anhte n chye ningdang ai le, chye kaning chye di na lau ai, si ai baw rai sai ga rai nga ai. Chye kaning chye di na Yesu hpe kam jang ram sai nga na, sha na pyi yak yak hpyi hkrai hpyi sha hkawm. Dai Hkristan ni law law re i, anhte grai law ai, grai law ai. Ningdang kau, dai myit ru ai myit yak ai ni. Ana yaw ga, ningdang kau, ငါ့ဆီ ကပ်စရာ အကြောင်းမရှိ။ Yesu nama na pyaw byin timung, si na lam htum n nga. Anhte gumhkau langai mi ya hte sha, ngai kyu hpyi ya tik tik, shi hpa baw tsun ai, na me, moi gaw si na sha she n rai sa, nga covid sit ai hpe mu ai. Dai jang ngai hkau ni gaw mahkra, kanu hpe nkau mi kasha ni hkrit na she, le ik hte hpa hte mak se bai sa wa jang, shi gaw shat bai n sa goi mat, ngai gaw ana nga mat sai. Kasha ma gam she mahkra raw, naw si tim ngai hte rau si, hpa hkum tsang ngai, gaw na jang na nga na, gaw na jang ya mai mat sai le, ngai aten shagu kyu hpyi ya, i, chyeju dum ai law na me. Nang gaw si shanang mat ai gaw, abyin na hte ngai gaw si sai, covid rawng ai hte ngut mat sai, dai ningdang kau ra ai. Dai ningdang kau ra ai. Anhte dai dum ga. Dai majaw ndai hkaraw de du wa jang, anhte hpa baw di na, ningdang kau u, hkawm sa tsinyam tsindam hkrum ai ten hta, anhte hpe hku-up kau na lam htum n nga, nambat langai ningdang kau, nambat lahkawng, Karai Chyum laika hti na. Chyum laika hpe hti na. Esaia laika, ya ngai tsun ai na ni, mungga. Na sai, na sai. Okay. Esaia laika daw kaba 43 kaji 2. Nang hka rap wa yang, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hka nu hka shi ni hpe rap wa yang, lim wa na n rai, wan shinglet mung galip na n rai. Tsawra nu wa ni, hka rap ra na re. Yesu tsun ai Mahte 7, 24, 25 hta, ndai nye a ga hpe na nna hkan nang hkan sa wa gaw, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung ai. Dai hka leng hta, nbung bung hka leng hta wa, dai nta gaw galoi ma n kadawng sai, galoi ma n galau sai. Tsinyam tsindam gaw hta na re, adawt na re, hka leng gaw shagrit na re, rai tim nang gara ntsa gaw na nta gaw gap da da, dai she ahkyak. Yaw. Ya myihtoi Esaia mung dai tsun nga, nang hka rap ra na re. Tsinyam tsindam hkaraw, tsinyam tsindam kadit rap ra na re. Lai ra na re, wan kabye na re, kabye na na re. Rai tim, hka nang hpe n lim na, wan nang hpe n galip na, da law, mun langai mi pyi n hkru na. Dai Karai Kasang a ngang kang ai ga sadi re. Dai majaw Karai Kasang anau ni hte rau rai nga ngu hpe dum ga, nambat lahkawng. Nambat masum, hpang jahtum, ndai hpe tsun na hpung tim na. Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ai rai jang, makawp maga bau shin ya na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 kaji 19. Dingman ai wa gaw ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe nlang hta na mawai la nu ai, da yaw. Alaw, ngai gaw dingman ai wa re, dinghpring ai wa re, Karai Kasang hpe grai tsawra ai wa re, alu grai bang ai, htamshi grai bang ai wa re, kawya grai mahkawn ai, aw, nawku jawng man man grai sa ngai gaw, hpa mung n du na re, hkum nga. Nang dingman ai, dinghpring ai, tsinyam law law hkrum na re, tsawra ai nu wa ni hpe shadum yu ai. Hpun lahkawng, asi grai si ai hpun hte asi n si ai alap sha wum ai hpun lahkawng hpe yu. Asi grai si ai hpun gaw ningren ma shanat na ra ai. Hpun tawng ni ma mara na ra ai. Hpa majaw asi grai si majaw masha grai sa agrip ai, sa ashun ai, grai di sha. Asi n si ai hpun gaw hpa mung n shanat ai, kadai mung n sa satsang ai. Yesu Hkristu hpe hkye la madu hku na yin la hkap la kamsham na madu hpang myit hpe, myen ni စိတ်ဒုံဒုံချ။ Yesu Hkristu hpang hpe hkan nang na ngu dawdan jang, Satan gaw anhte hpe grai shagrip na re, grai shagrip na re. Rai timung, n tsang ra, law law hkrum na re, law law wa hkrum nga timung, ndai timung ngu ai ga grai hkyak ai law, timung ngu ai ndai daw de gaw hkrak nan hkrak mat ai. Ndai wa grai gaw, hkaw ai grai gaw, hkrak ai timung, myit pa n san ai, dai timung ndai de gaw, shai ai rai nga. Dai majaw, dinghpring ai wa da, ru tsang law law hkrum nga timung, Yehowa shi hpe dai nlang hte kaw na hpa re ta, mawai la na, mawai la na. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, aten gaw kai ni law mat, na mat wa sai. Ndai tsin-yam kata gaw Yesu anau ni hte rau tut nawng e nga nga ai ngu hpe, nang makam ndai sharawt da rai jang, tsin-yam tsindam hkaraw anhte matut na naw lai di ya na re. Pandemic, COVID, third wave, fourth, fifth, sixth, seventh, naw du na re da. Wu, tat pyi naw pele lan n-ga kan manu mana. Japan kaw mung grai byin ai yin, anhte Japan ga mungkan mung grai byin taw nga, si ai ni mung grai si taw nga. Rai tim n tsang, Yesu anau ni hte rau rai jang, dai ni hpe hpa rai ta, lai di lu na atsam Karai Kasang anhte hpe jaw re ngu na, mungga hte ndai ram mi n-gun jaw ai, na la ni yawng a ntsa, dai Karai Kasang kaw na mauhpa chyeju n-gun atsam htani htana tut nawng ai nga nga u ga. Amen. Chyeju.